koutou e te whānau Mōrehu. We are down here at Rātana Pā and this is part 3 of Bill Barlow's journey to Āpotoro Rehita. Ngā mihi atu ki a koutou hoki i mātakitaki tēnei, tēnei wā o taku mahi ki te Āpotoro Rehita. Ā, kua tae ki te wā e nāianei. Ā, ka nui te hari te koa o tāku ngākau mō tēnei wā. Ā, tuatahi, me whakahoki atu te reo whakamōhiti ki a Ihoa mō ōna manaakitanga hei whiwhia ki runga ki ahau, ā, me te whiwhi hoki i tēnei tūranga hou mō te āpōtoro Rehita. Ā, tēnei te mihi hoki ki a Joe, ā, tēnei te, āe, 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 tēnei te wā whakamutunga. Engari, ā, Ka nui te hari te koa te ngākau mō tēnei wā. Me taku hoa tēnei hei whakamahi ēnei mahi ki te kōrerorero he aha te, te āhua ki roto i taku whatumanawa me he aha te, ngā mahi katoa, āe, kua tae ki te wā kua oti ngā mahi. So, um, you know, now it's the end of uh, the Āpōtoro Wairua's journey, now comes the time of the uh, Āpōtoro Rehita. And um, You know, I'm just just like to say thanks to Joe for the interview. Uh, this is our third and last interview. And to all those out there that um, that know who I am now, just come up and, and kōrero and say haruru and you know, and I, I'm not, I'm not, um, you know, I'm not a standoff person. I'll mihi back to you. And um, but thanks for watching and um, you know, take looking at my progress leading up to today. And it was an honour and a privilege to be uh, ordained in the, the Temepara. And also it was an honour and a privilege to have my whānau here, te awhi hei tautoko. And also uh, the pou o te hāhi hoki o, um, o Te Whitinga i ngā Moana ki Pukekohe. Nō reira, ka nui te mihi atu ki a koutou katoa. Tēnā koe Bill, uh, thank you very much for allowing us to be a part of your journey. It's us. Aye. It's us. Me too. Aye. Uh, so we'll see you guys at the next interview. Kia ora tātou. Kia ora, ka kite anō.